Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Wela i chi. Wela i chi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Be ydych enw chi? Be ydych enw chi? Dyma chi. Dyma chi. Ga i? Ga i? Dwi'n siarad Saesneg. Dwi'n siarad Saesneg. Da chi ddim yn dallt. Da chi ddim yn dallt. Lle wyt ti heddiw? Lle wyt ti heddiw? Dwi adra. Dwi adra. Da ni ddim yn gweithio. Da ni ddim yn gweithio. Be da chi'n neud? Be da chi'n neud? Wyt ti'n barod? Wyt ti'n barod? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Nes i ffonio Gwyn. Nes i ffonio Gwyn. Naethon ni fynd allan. Naethon ni fynd allan. Naethoch chi yfed neithiwr? Wnaethoch chi yfed neithiwr? Lle wnaethon ni stopio? Lle wnaethon ni stopio? Wnaethoch chi weld y siarc? Wnaethoch chi weld y siarc? Nes i ddefnyddio'r car. Nes i ddefnyddio'r car. Nes di gysgu yn y shed? Nes di gysgu yn y shed? Mae gen i broblem. Mae gen i broblem. Oes gen ti bres? Oes gen ti bres? Mae gennym ni amser. Mae gennym ni amser. Oes gynnoch chi gar? Oes gynnoch chi gar? Does gen i ddim cath. Does gen i ddim cath. Does gen ti ddim amser. Does gen ti ddim amser. Oes gen i drwyn mawr? Oes gen i drwyn mawr? Mae'n ddrwg gen i, dwi ddim yn siarad Swahili. Bore da, mae gennym ni broblem. Be wnaethoch chi fwyta neithiwr? Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Oes gen ti deulu yn Lloegr? Pam wnaethon ni stopio? Ga i Twix os gwelwch yn dda? Dwi ddim yn defnyddio Facebook. Nes i ddim defnyddio Facebook. Dyma chi, diolch.